Leżę wygodnie, bardzo wygodnie. Zamykam oczy, rozluźniam wszystkie mięśnie. Oddycham lekko, równo i spokojnie. Nie myślę o niczym. Odczuwam spokój, głęboki spokój. Zagłębiam się w ciszę, w łagodną ciszę. Rozluźniam mięśnie prawej ręki. Prawa ręka staje się coraz cięższa, bardzo ciężka. Tak ciężka, że nie mogę jej unieść. Oddycham lekko, równo i spokojnie. Rozluźniam mięśnie lewej ręki. Lewa ręka staje się ciężka, bardzo ciężka, strasznie ciężka. Jest już tak ciężka, że nie mogę jej unieść. Oddycham lekko, równo i spokojnie. Rozluźniam mięśnie prawej nogi. Prawa noga staje się ciężka, coraz cięższa. Jest już taka ciężka, że nie mogę jej unieść. Oddycham lekko, równo i spokojnie. Rozluźniam mięśnie lewej nogi. Lewa noga staje się ciężka, coraz cięższa. Jest już taka ciężka, że nie mogę jej unieść. Oddycham lekko, równo i spokojnie. Rozluźniam mięśnie szyi, twarzy i całej głowy. Głowa spoczywa spokojnie, zupełnie bezwładnie. Staje się ciężka, coraz cięższa. Jest już taka ciężka, że nie mogę jej unieść. Całe ciało jest bezwładne i przyjemnie odprężone. Odczuwam spokój, głęboki spokój i wewnętrzną ciszę. Oddycham lekko, równo i spokojnie. Ciepło przepływa przez moją prawą rękę. Z każdą chwilą czuję ją wyraźniej. Ręka jest coraz cieplejsza. Ciepło przepływa przez moją lewą rękę. Z każdą chwilą czuję je wyraźniej. Ręka jest coraz cieplejsza. Ciepło przepływa przez moją lewą nogę. Z każdą chwilą czuję je wyraźnie. Noga jest coraz cieplejsza. Ciepło przepływa przez moją prawą nogę. Z każdą chwilą czuję je wyraźniej.
Noga jest coraz cieplejsza. Z rąk ciepło przesuwa się na klatkę piersiową. Z nóg w kierunku brzucha. Ciepło ogarnia całe moje ciało. Moje ciało jest jak w ciepłej kąpieli. Czuję odprężenie. Czuję wielki spokój wewnętrzny. Ten spokój pozostanie we mnie. Daje mi on siłę i pewność siebie. Teraz czuję się jak po przebudzeniu ze zdrowego, krzepiącego snu. Uczucie bezwładu powoli ustępuje i znika. Otwieram oczy. Mam uczucie świeżości i rzeźkości. Jest mi lekko. Jest mi dobrze.